Hnub no ces peb ci nqaij noj na. Nqaij mas ntxim qab tiag na. Pib yuav siav os, peb yuav tau noj na. Peb ci nqaij ntses thiab, peb ci nqaij qaib thiab, peb ci nqaij npuas thiab na. Tab sis nqaij npuas tsis tau ci, qhov cub me me ces peb ci ntses thiab ci nqaij qaib ua ntej. Ces ib pliag peb mam li los mus ci cov nqaij npuas thiab ib co nqaij qav thiab na. Hnub no peb ci ob peb yam noj kawg thiab os. Hnub no thawj thawj hnub peb ci nqaij noj na, rau xyoo tshiab na, vas thib 31 lub 1 hlis ntuj na. Ces tag kis ces yuav tawm mus rau lub 2 hlis ntuj os. Lub caij no ces yuav pib sov mus na, ua xyoo tshiab lawm na. Ces hnub no tshav tshav ntuj kawg, peb tuaj ci nqaij no nram zoov no na. Ces peb ntawm no ces peb qhov chaw nyob nram zoov na, ces peb cog tsawb thiab lauj, kuv cog tej nyuag khoom dom dig nyob nram zoov no na. Me tub, hais nyob zoo hauv no. Noj ua tsi no? Noj nqaij. Nyob zoo me ntxhais. Noj nqaij, nej ci nqaij noj. Noj nqaij kib, noj nqaij qab kawg. Hnub no peb noj nqaij thiab noj mov nyob nram zoov na. Peb zaum nram zoov no, peb noj mov noj nqaij nyob nram zoov no na. Ces nram no ces kuv tej niag twj khib nyiab zoo li no xwb na. Caij no no tsis muaj khoom zoo los lwm hnub lub caij ntuj sov kuv mam rov qab thaij nej saib dua na. Hais tias caij ntuj sov lawm ua li kuv qhov chaw no muaj paj thiab muaj khoom dab tsi ho zoo li cas na. Lub caij no ces nws yog lub caij ntuj no ces muab khoom tshem tas lawm tsis muaj dab tsi na. Ces peb ci nqaij no noj xwb os, los saib peb os, los caum peb na cov me phooj ywg. No ces peb cub mov nplaum noj, peb cub mov nplaum noj ntxuag nqaij ci na. Hnub no peb ci nqaij noj ces peb cub mov nplaum noj thiab os. Ntxim qab kawg na, twb yuav siav na. Tsam no ces kuv fuab mov na, tau ib tais mov mas ntxim qab tiag tiag li na. Los saib peb noj mov cov phooj ywg na, peb yuav ci nqaij siav ces peb yuav tau mov noj na, los caum peb noj mov. Tsam no ces nqaij siav na, ntxim qab tiag tiag na. Ces kuv tus me nyuam tib nqhis ces tib maj maj noj na, tib noj ua ntej. Tam sim noj ua ntej li lauj, nqhis tiag lauj qab. Me tus kuj nyob muaj dej pov tseg tub. Tau nws ci ci nplaim siab os. Tau mas muab nws tshem mas, muab nws tshem rau lub phaj. Rau rau siab noj na, tsam no siav ces noj na, qab heev li na. Peb phaj me nqaij no mas ntxim qab tiag tiag na. Kuv tus me tub me ntxhais ces tshaib heev lawm ces tsis noj. Rau rau siab noj na. Mov nyob no na, noj tas mam muab mov. Phaj me mov nplaum lawv paug no mas ces ntxim qab luaj thiab lauj. Ntxim qab tshaj plaws na. Los nrog peb noj mov cov me phooj ywg, los caum caum peb na, los caum peb los saib peb noj mov thiab os. Peb noj mov seb qab li cas na, seb Hmoob Fab Kis ho txawj ua mov noj qab li cas thiab na. Los saib peb noj mov li no na, peb mam sib ntsib dua, mam nyob zoo nej na, peb sib ntsib dua lawm daim video tshiab os. Ua tsaug na.